Grazie a te Stai da denne e te fai più bici Ma vasi prima tu E allora sì Abbracciami più forte Perché i bambini sanno fuori Se tutto il tempo è passato e il tempo è Oggi rimane, non esiste niente più Abbracciami stanotte Non mi voglio ricordare E tutte le volte che ho da Gesù andato Come usci dalla mano sti beccan